Lucía, de 15 años, comenzó a tener reglas muy abundantes que duraban más de una semana, pero lo veía como algo normal porque varias amigas también la sufrían. Con el tiempo empezó a sentirse cansada, pálida y mareada al subir escaleras. Los desmayos se hicieron frecuentes y su familia pensó en estrés escolar. Hasta que un examen de sangre reveló anemia ferropénica severa. Su hemoglobina estaba peligrosamente baja debido a la pérdida crónica de sangre menstrual. La anemia por deficiencia de hierro reduce la capacidad de la sangre para transportar oxígeno, provocando fatiga extrema, palpitaciones, mareos e incluso alteraciones cognitivas. Lucía necesitó hierro intravenoso, ajuste hormonal para controlar el sangrado y seguimiento médico cercano. Este caso demuestra que el sangrado menstrual excesivo no debe considerarse normal ni ignorarse. Puede conducir a complicaciones serias como la anemia grave. Reconocer los signos, palidez, debilidad, uñas quebradizas, falta de aire, y buscar ayuda médica temprana puede prevenir desmayos y mejorar la calidad de vida.